Lukuno kok rwui nwng sorkar tabuk phaikha, nwng tabuk khaidi. Nini to tabuk nini borok Delhi o pathokjak tongo MP hisabe. Rajnitik khomota jototuk manani dorkar, nwng tabuk khomota enjoy khai tongo. Na, norok sina naimani, o khebo sini bubagra miya bo Lephunga-o, aboni age Udaipur-o, aboni age Nepal Tila-o onek chirik mokrok khai tamni bagwi aswk jolijagwi boktita rikha. Na, jolijagwi to boktita rwino mano. Boktita kebo norok aste khe sanai, norom khe sanai, kebo chirigwi sanai, kebo khakla bui sanai, kebo muktwi khiklai sanai. Abo boktita abo ekta art. Kok khe obo se. I khebo chini bubagra je sai tongmani, 70 bosoro kunu wngya. Thik ase, 70 bosoro kunu wngliya. Nwng to kunu khainani hwnwi no tabuk lukuno kok rwui nwng sorkaro tabuk phaikha, nwng tabuk khaidi. Nono to kebo apotti khaiya. Nini to tabuk nini borok Delhi o pathokjak tongo MP hisabe. Delhi o nini yak tongo. Delhi ni sorkar no nwng support khai tongo. Rajya sorkar no montri sabha o tongo. ADC prosason o tongo. O ha saka o tamnai Bharat ha kotoro ja rajnitik khomota jototuk manani dorkar, nwng tabuk khomota enjoy khai tongo. Ketto nono bada khai age Bamfront samung sorkar tongphuru somoi samung tangnani hwnpaino se sob jaga samung tangmaya, kunu kunu jaga o kebengmung tongo. Kebo Sadin Tripura name kebengo, kebo Tipraland ni name kebengo, kebo ba tamnai wansa Tripura ni kok sai kebengo. Rang tongphano, kha tongphano cha kunu kunu jaga samung tangwi maya. Aswk cha jora o phaino se je samung tangkha, o samung thik ase, nwng khusi wngya, nwng sontusto wngya. Nwng 70 bosor kunu wngya hinwi sai tongo. Thik ase, nwng khaidi. Ang to sanai, 70 bosoro cha wngya, nwng tabuk khainani bagwi, nwng tabuk je rokom bhabe nono borok support khaikha. ADC elakani borok, Tiprasa borok thansa thansani kok sawi, thansani marino hamjak laiwi, Tiprasa rokni bisingo prai bola jaite pore 80 bak, 85 bak nono vote rwi dirkha. Hwnkhe bo jaga subida tong. Nwng tabuk sorkar bai mililai nini dui jona montri tongo, 13 jona MLA tongo, sorkar bai nwng kwrwngwi tongo. Allotment rwdi. Bamfront forest reserve jaga ni bisingo 1 lakh 30-32 hajar nukhungni borokno patta rwkha. Bibhinno kami amchai jara tongnai, kha jaga jara tongnai borokno patta rwkha. Bebak rwi mankho, dabi khainani kunu sujok kwrwi. Kintu nwng rwdi. Tamni bagwi nwng, are kok simi to nwng kwtwi kwtwi saka khe, jolimani kok sakawi, khakamani kok sawi to, khorang chirik mokol khe sawi to, mimangsa wngnaiya. Nwng khaidi. Man gwnang NC Debbarma revenue doptor ni montri wngkha. Khorok bwswkno patta rwkha. Nwng tabuk sorkar bai kwdalwi tongo. Khorok bwswkno nwng patta rwkha. Khorok bwswkno allotment rwkha. Kha jagani allotment khorok bwswkno nwng rwkha. Borongso Bamfront ni amolo ADC no swngyawi ADC elakani ha 1 inchi ha jekunu tamnai sorkar pengthung, jekunu borokno rwna hwnkha khe ADC ni poramorso sara, borokni consent sara patta rwna kunu odhikar, allotment ni kunu right kwrwi. I BJP, IPFT, Tipra Motha, ADC prosason thangmani pore i odhikar no segwi najak kha. Nwng tabuk sai tongo, Tiprasa elaka o lama kwrwi, twi hor kwrwi, current kwrwi. Are twi hor kwrwi, lama kwrwi, current kwrwi, sabo rwnai ba? Judo Bamfront amolo prai 80-90% kami amchaio gari tlang thangwi tamnai para thanani kami thanani moto lama khaikha. O lama tini snamjakyani bagwi 7-8 bosor romwi snamjakyani bagwi kunu kunu jaga bai kwlaikha. Tini protidin prai lama kasulai orai purai wnglai tongo. Sabo swnamnai? Are nwng to kutuknani bagwi simi no, jolinani bagwi simi no, phan phunukna bagwi simi to sorkari abole. Nono to tabuk khe bada khaini kwrwi. Nwng no nini nirbachonni vote ni age nirbachon protishruti o nwng saka 10,323 ni samung ni bebostha chwng bui onek borok thokya ka chwng thokya borok ni bebostha khainai no khainai. 150 din ni bisingo nwng 23,000 Tiprasa bekar jubokno chakri nani kok, abo to nwng bubagra no sao. Nwng tini ADC tongo, rajyo tongo. Nwng khaidi, nwng rwdi. ADC police tlangnai kok nwng no saka, nwng khaidi, nwng rwdi. Tiprasa elaka town kwrwi, sohor kwrwi. Bamfront ADC prosason tongphuru chaitok kha, ain khaiwi town committee ain khai pathok kha. Tabuk ei ain Rajyopal ni onumodon mankha, nirbachon khaidi. Bo bo elakano twi town khainai, Tiprasa elakano town swnamnai siddhanto nadi, keto bada khainai kwrwi. Keto nono mana khainai kwrwi. Hwnkhe ektar por ekta Jiten Chaudhary, Manik Sarkar, Bamfront Sarkar, are borokno kului tamo wngnai ba tabuk? Borokno kului tai tamo wngnai? Bongno kului to nini lama wngnai ya. Bongno kului to nini patta manai ya. Nwng sorkar tongo, nini se daitto, nwng se rwnani daitto, nwng se rwdi. Nwng riyaui hai tamnai lukuni aro thangwi hai chirik mokrok khe sakha to o samung tongnani kok ya. Kajei, he, abo thik. Kwbangma salrokbuino chini odhikar bonchito wngkha, susito wngkha Tiprasarok. Mohajonni sosonni biruddho lorai khaina thang tini tamnai Gulagati o 11 jona sohid wngkha. Raida chaya titun prothani biruddhe lorai khaina thang tini Kumari Moditi Rupusri ni thwi kosok kha. Kokborok bhasani mani kok, Kokborok bhasani dabi khaina thang tini Dhananjay Tripura sohid wngkha, kogwi butharjak kha. Radha Mohan Thakur, Durlab Ahmed, borok Kokborok bhasano tamnai rajbhasa khainani bagwi, Kokborok bhasano rwngni bagwi khaina thang tini borok onek tamnai mentally, physically borok harassment wngkha. Thik ase, nwng samani angsik sottota tongo. Hajar hajar bosor tongmani porebo, soto soto bosor tongmani porebo forest elaka jara tongnai forest ni right ni jaga maya. Onek jaga allotment maya to maya no maya. Borongso Tiprasa kubung jagano bahai khe keseng khaiman. Aboni bagwi onek rajniti sorojontro wngkha. Kanchanpuro tam hwnai 10,000 durun ekta somoyo Riyang Chakma borokni jaga tongmani, o jagano tamnai Sosti Somobai Somiti name 10,000 durun jagano non, tamnai non Tiprasani thini yaphar rwjak kha. Bibinno jagao colony wngkha chini je tabuk Jirania sub division, Mohanpur sub division, Jompuijola sub division, bibinno jagao no Athar Ghat colony theke arombo khai, Sachinendra Nagar colony theke arombo khai, Bojendra Nagar colony theke arombo khaiwi Rajiv colony, Indira colony, bibinno jagao, karon o jorao Tiprasa mane kwchak, non Tiprasa hwnkhe kuphur, kuphur no vote manwi jitina nangano, hwnkhe kuphur elakano tamnai keseng khaiwi bono jodi tamnai Tiprasa elakano keseng jodi khai mankha hwnkhe, kuphur ni jagano jodi kotor khai mankha hwnkhe, tar mane non Tiprasano jodi jaga khai ri mankha hwnkhe, o jaga vote jiti mannai. Ahai kheno vote jitikha 30-32 bosor. Hwnkhe ahai khe jitiwi sorkar wngkha, satok pitok wngkha. Thik nwng je samani angsik sottota tongo. Aboni pore Bamfront sorkar phaikha, borok je mantwi khaikha, Kokborok bhasha secretary MA porjonto pori, PhD porjonto khainai re rwkha. Dang nwng chongpreng tamwi Goria Mamita Mosai BA porjonto porina bagwi kai dui duita college khulukha. Tiprasa elaka rwngni bagwi high school, higher secondary school, bibhinno jaga college, bibhinno jaga polytechnical college, ITI college, bibhinno dhoroner institution snamkha. Nwng tabuk sorkaro tongo. Nini BJP, IPFT, Tipra Mothani sorkar, chini Bubagra Singh sorkar, koita school khulkha, koita college khulkha? Tiprasa elaka o, Tiprasa tamnai ni sujog subida ni bagwi koita high school khulukha? Kotojon Tiprasa ni chakri wngkha? Borongso je chakri bakri tlangnani banta wngkha, oro Tiprasa ni je tamnai sujog bahai khe khaiman, bahai khe bonchito khaiman, e prochesta wngkha, oboni bagwi to kok kwrwi. O khebo se primary school ni teacher 66 jona tlangnai Tiprasa matro, ST matro kwnwi. Graduate teacher 162 jon tlangnai, ST matro sat jona, 76 jona headmaster promotion kha, masa phano ST kwrwi. Junior PI tlangnai 302 jona, jekhane 100 jona upor ST seat tongnani kok, matro 18 jona. Aboni bagwi to kok kwrwi. Nini sorkar, nwng sorkaro tongo, nini MLA tongo. Hwnkhe sudu Bamfront no kulnani bagwi Jonosabha jodi wngkha hwnkhe obo to bahai khe wngnai. Sudu Jiten Chaudhary, sudu Manik Sarkar, sudu Bamfront, sudu 70 bosor. Thik ase, 70 bosor kunu khaliya. Hai nini to nono daitto rwkha. Nwng icon. Nwng icon. Nini aboni bagwi to hajar hajar sikla nono support khaikha. Nwng bongni emangno nwng mukthang khaidi. Kajei abo khayawi nwng jodi sudu 70 bosor kunu wngya kunu wngya sakhe 70 bosor to kunu wngliya, thik ase. Nwng 4 bosoro tamo khaikha abo bo sadi. Nwng BJP, IPFT, Tipra Motha, tabuk Doctor Manik Saha ni netritwe, Animesh Debbarma song netritwe je montri tongo, nwng Bubagra, borok tamo khaikha, obo bo sadi, borok to lukuno sadi. Hwnkhe se justice ni proshno phainai, borok bichar khainai. Kajei asole o khebo chini Bubagra jolijakmani mul karon khe ang kha khaio, asole abo ya bo i je tabuk je thanai 2024 2 March chukti wngkha, chuktini kunu khobor kwrwi, chakri bakri tlango kunu khobor kwrwi. Nini chini itihas oitijjono rokha khainani bagwi 2 tarik March tamnai chukti wngkha, kintu aboni ulta lama tei tini himwi tongo. Chini 108 bosorni kwcham Pushpabonto tini Tata company tini sara jibonni bagwi boni yago yapharjak kha. Chodai daptani jagano tini tamo hwnai oro jor jobordosti khaiwi occupied khaiwi tini ah jaga chodai daptani pobitrotano nosto khaiwi punno bhumino nosto khaiwi tini ah jaga haspatal, are haspatal khainani bagwi government ni tai jaga kwrwi. Chodai dapta barini jagano segwi haspatal tangna nangano. Aroni pobitrota nosto khaina nangano. Bo lukuni bwskango jokhon ei somosto koklam kasai tongo, oboni bagwi chini Bubagra hinle tamo sasinai ba? O sorkarno kok se khwnari manya. Bubagrani ichha tongphano, sot ichha tongphano, buchungma tongphano, o sorkar ang saimanya chini Bubagra songni kok khwna khwna khwnaya o sorkar. Kajei oboni bagwino asole borokno nije bwkhani je proshno, bwkhani je buchungmani emang nukmani, o emangno tamnai mwnakni dige o himrwnani bagwino hoito ba ei dhoroner koklam sai mano. Kajei obo hai khe tongmani kok ya, ang kha khainai sorkar thik moto samung tangthung, chini Bubagra songni sorkar hajar hajar sikla sikli borokni thwichai muktwi thangya wng tongo tabuk samung kwrwi, rojgar kwrwi, bobisot kwrwi, chakri manani kunu jaga kwrwi, bebsa banijyo khainani jaga kwrwi, loan ton nawi phaino bebsa banijyo khainani kunu kunu bebostha kwrwi, se dik theke bichar khaiwi tabuk siklarokni muktwi thangya wng tongmani jorao chini bubagra kha warwi samung tangthung, ADC rajya sorkar mililaiwi tabuk tongo, Delhi o tongo, nini Delhi o kok sanai borok tongo, upojukto borokno nwng pathokka. Kajei samungno tangthung, obono ani koimung tongnai bubagrani proti. Ahai sudu chirik mokol khe simi wnglak, samung tangwi phunukthung, sorkaro tongo, 70 bosor wngya, nwng tabuk 7 bosor sorkar tongo, ADC 4 bosor tongo, samung tangwi borokni emang bono mukthang khe tisathung, obono koimung tongnai.